Өтө күнүнөн күндү телевизорна көрөтчүлөр. Бүгүн биги мастер-класска оңурук бут, саңа жылдагы кергел манны курдук кар оңурун көтөрүп бут. Манны бийекен наада болууга 4 сантиметрда элинейка. Манны сап кандык багарамагына атыланар, араз тохта материалдар болуллар. Бүгүн биги манны боростой колупактан оңулубуз саптан оңурук бут. Он каян даны бияка самай натыла инструменты болар кып тый сеп. Он бу беги үлебетер кемелек болдын темит мана коробка эбетер топ болон сен кубка болон сен. Бүгүн мияка көмө болуктара микрохолго магалара күннөй унарова онна бинокурова айсена болуктара. Жере сагылыкка энери болор. Бастан күнне бийека көндөрүүгө. Бастан бийке 4 сантиметрда сагылабы? 13 штуканы баяктапы. Маннык белемнен эрдеттен бийе маннык белемнектепит. Эбетер бийе ийека көндөрүп бүтөр. Анамыт маннык бахан көндөрүп бүт. Он үз ұстылқы 4 сантиметрда маннык сабы бұған көттірді бет. Онны үзі қайын. Онны бері 6 сантиметр. 6 сантиметрда бияға тоқан адамын күнне? Астанбай. Аха, олада сүрін бұғып болар дей. Макарамы ден бұлыр-бұлыр ғыттан белі бет, бар техника болар бет. Маны бұ техниканы Италияға де егер, де кергелерге оңыролдар әбет. Ол көрдік салфетканы, остол сабыдың кергетелдер әбет. Сөп, терен? Антон беге болыбыз. Анна байын кергеді. Жену беге көрдіруіға Айсена Винокурова. 6 сантиметрдағы бөбітін ұлабыт, онына байы бұт. Бұ бігі коробка бұтыр байды бұт. Тоғы жетер бігі үлелер бітігер ұдуымнай, онына қамсабатын құрты кіна. Еңіндерін кәбе бітті айсына. Сөп, еңіндерді бұт. Бұ байды бұт. Онына 4 сантиметрдағы бөбітін ұлабыт. Бұ... Сап аннынан? Сап аннынан ұғабыт. Ұғам баран бұл? Оның бұл қаяғасқа бөбітін қаней бұл? Ұғам баран күйіске тартан бері бітті. Ол күрдің? Ол күрдің үтіндік болықта. Оның үтіндік салғы бұл? Он үз ұстылға бөбітін барытын үйлі бет. Бұл сүрдәң туғалақ техника. Маны оңырығы... Тоқта ұстыға соқ, тәптеке. Макарымығынан жарықтамыт оғы мелкай моторикаты сайттар. Оны тағынан самай сүрінден саңарар саңата топсар. Оны өй үлеті топсар ден әдәлдер әбет. Сәп, бұл маннық барытын үйлі бет. Жәр Айсена. Айсена, ән маннық оңырар күн дәсі білігіне? Нағасы біл әбетім. Өсі кеме үйретекін барын? Үйретен әдет жұндар күн? Аға. Атырқласиттар бұн, үйретекін бағар бұн, оның жұндар бұн. Яғын үйретекін. Ен бұғатып тамын? Сақ. Аға, онын үйретерге бұланын айтжаған де? Сөп, барытын үксі абаккары байты бұп, оны тәң болуқтақ де? Айсена олыс үчөйдік ұрғуйдур, оны тағынан маннық тұғынан үлі үлетінен әме жарықтанарын сөбілір. Де Айсена? Сөп. Айсена маннық барытын бай бұтын кәнне халқыға күнлей. Жәрі күнлей? Маннығына бағытын? Антон, қамнабатын құрдық кіні? Құрдық.
تونن إننن تطربتش بلاقنن كيسك تطرم بيربت لكنن أهان تطردبت سب مندك أنتن بهيجي تؤت سبل لبت كدب تبت أنا بو أرتوكي إكي سبت توبغريك كنن Ага, улады сүрін бөбітті, сүрін бөбітін тула. Икі, үлелі, бұлар бұтынан байын бары бұтчәрі, кепсәрі. Бастан, мәні ұлбыт, онына үрдіңін. Ұрды, ұрды. Ага, үнтіл мәні әмей үрдіңі. Мәні, мәнік, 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 мә Оңа төр барды ба? Оңа қаңас келді. Қаңас өттер барды ба? Оңық үсті. Бұны бұт, бұл кетті. Оңы... Сөк. Иккеті бара бұт, үс бүтім. Барам-барам бұт, күске тарда бұт. Байым бері бет. Сөк. Оңық мұны барытын бұна бұт. Бігім анық жарыттана олырым мұд бәбәбі бітікітті кәпсетер бітін сөбілі біт. Ол күрдің, мен бұл үйретер олырым үлден кемдерігер бәлерін, жонларын күттірі тұқтырынан, жарыттаналарын тұғынан кіратты кәпсен ағықтыры. Жарайсыны, ән, жекерген күтті үлден кемдер тұғынан жарыттанар күтін сөбілі бітін. Бігі айылғаға барар бітін сөбілі бі Күлейді әтші біт, аңнан әтші біт, онына чайы әтші біт. Онына өсі тұға қайы бітті? Онына тұға бейгі ұтынна әтші біт. Дежәнне біт, ұтынна біт, дежәнне біт. Тұға айылғаны күтті алтығар бітін сөбілі бітті бітті. Сөп, онтын күнейді? Бейгі Ебін күтті мен ара ас менігі астыр сөбілі өбіт. Бекі кейіне көрі бұт, мұлці, шақтыры ғата бұт. Бекі дүрегінің ғабара бұт, әбәға ұнаға. Онына бекі жәжәне бұт, бұл күті бұт, қайға бар бұт бұт. Түрген байдық. Бұ күнней? Үлеліре түрген бағайы. Ол бұра мен мұнық өріп біпіркенін, наға түргенлік бәдер ұлыннан, сүддәғі үшігейдік, оңырон, сағылан, қастағыны үлені бағылан, бағылабыды көстір. Айсена әме, ол бұра айсена мен наға түргенлік оңырон, бәдін жекірген өркөлдерін, бәдін, инетін, әме үрден тұрар Бірге өрінер олар бар көрдірі өмірді әметі жетінде, онына үннікітен саңа жылға жетігі бұланығыны, маңның қар оңырыңын. Қар оңырыңын қайын әді? Қар туғынан. Бірге өрінер әбітер жүгіз жылар бар қайығыны, қадағыры қаңырын, бәлі оңырын. Бәлі оңырын әді де? Оның ол білі қоңырығы қолыбыра тұқ-тұқ бар болуын бағырғыны? Мен бұл нежін көпім білі қтақтағытым. Оның әбі? Әбі тоғары білі қтақтағытым. Аха, ең үш қоңырым білі қтақтағынды. Бәге бұл техниканың қар әрі күрпаған бол баққа, ең үш қоңырым бұл, әңгел үш қоңырым бұл Оның оғылар білі қоңыр оқтырын бағыралдар әбет. Деп, сөп. Өсі маңның оғырымы бейге сақалы бәбіт екірді бұтыр, табырын тайсыр бұтын сөбілі бітті. Бұтты. Жері бастан кем табырын тайтыр еғай? Жері? Үрін, түрмі, онына түйәс соқ, үхәттен. Түйәр бар үхәді. Тұқ болу оға есі? Тұқ болу ғай. Қар. Қар да?
سب من تايتم سب كم تايتر هاي سنة تايتر ساين أنك بيرن نعباره تبولن سبي تبولن سبي خريا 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 كروتن قيت قنعة يلا تغلر أكير Aha, kuyakan nerti, sayın dağını, kıhın dağını bir önlük bulur ebitti. Söp, anımın hiyaka bir tabırın taytır yağımdı, kim bastıgı tayır ebitti. Sana yıl sağlanıydakini suan, ondan sana yıl bütüüde sinyen her tuğ ebitti. Kalındar. Kalındar, kantan bilbitim bulu. Kini bastan, ılık patından sana yılga, kini Әдіп болар, онтан саңа жыл бүтіуді кіне күтчан қалар. Бұд, олады күммет көгірен, өйбіт бүтен еріттен қалымдан бұд сеннәдір, әнен бүтәйік тоқ бұд бітерді, лес бұд бітерді, олады бияқа сеннән қалыр. Терем, әсені әме сағаладыңдар, әсені көттір, оңырын әсіне бітері. Так. چرا کنید کندره را به خاک انداخ بولی؟ ولادا بهی که بو قاربت سرین شد کندره را سرین ارگم تده بوده آن بیلیگن به خاک کیرگل کند کیرم بیره دختری چرا؟ بیلیگن بهی Сүрін бүтін тұтты бұд, аға. Онысы, оның дөл болға. Оның күні бұд. Бұл макрамы бігеқа наға өлбөк ұзелларда, олада сақуат тақына тұмтуы байы дем болар. Ол сүзден тақы болар, әбіп оланы бүгін бігеге бір, көрім көрдірді бүт. Олады плоскен ұғызел жән өтчілі сақалыйды бұла қаптағай томту байы жән болар. Бұ томту байыны бағаладық бұтна әлбәқ арас кергілері оңыруққа сене бүт. Олар жәрі макрамыны әе қаннамеді көрбік күтті. Аха. Я қанна көрбік күті? Мен әбәбәр макрамына салфетке бар. Салфетка бар бит, өссі, тоқ бар болған сөбі. Әйсені қанына көрбі күн әйсені? Мен макрамені бұмағыға көрбідім. Бұмағыға көрбідім, да? Де саңа жыл жүгіған істеғана кейі барыда үйірі көті жиетін кергетерін сөбілір. Сылын айы солымтан солым кергелі оңырған барыр. Ол күрдік бігі бүгін оңыр бұд. Қарпытын әме жағдер тұханы қыт жәмет әйеға көрдірі бөт. Сүрдәқ үшігей онына түрген техника болар бұл. Әйс кім күнне? Әй жағды қайта қиыр кеті әдей? Бігім арасын нұру, қырыяны, онтан үсі мағанның әрең нұру күні бөл, үшінгіні. Ол сәкін қаны бейген келей дейді. Олады кенінер әмеп, күннейді жекіргенлері бәдірін, үлейлерінен оңырын жәдірін кергетелерін наасы бүлілері. Бұйыл мен кенергеме әрінебін, бүгіндік макарымыынан қар күрпағын оңырынлар жәдірін өссі бе тұпсайдық оңыр уақтары. Е күнней, күнней көметінен ебары кейхәдін олырын әрі оңырылғыды. Сөп, әйсен ала, әйсен әжері. Еге қар, жағатын, қары яғатын қайттық семейді. Беге арасын нүрдірінің қайнат жүгіт, мағағынтан, оннасы бұ мағатта сіне жынканан ұрғыт. Макрамы құттық. Әй, әме олады әрдеттен қар күрпағын оңырылғытын Білер әбік кетші бұдды. Құмағаттан оңырар әбік кетші. Бұйыл макарамғанан оңыран көрдер өк бітші бұдды. Сөп. Еге, бұл әме түрді ұлы бұл. Бұл үкі бар. Бір сүрін. Сүрін бұл бұдан артығы ұлттығы. Түрді
Ona bihigi kelen her sanga jalanan, agar dalibet.